Por eso que tiene el primer bate. ¡Dale, mi loco! Bueno, lo mismo. Yo le digo a Jaime ahora. Jaime, ¿qué fue? ¿Qué fue? Yo no sé cuál es mi base. Oye, la paz mental es lo más. Una pregunta. Nunca. Ahí sí. Porque está rotín. Si no. No, le dio allá arriba y pica. Yo sabía que el robo hacía efecto. Coño, esto no me puede controlar. El coño de la serie, le dicen a él. Ay, no, es tuya ahora. No está nueva. Ven, vamos a esa bola. Ese es. Esa bola. ¿Cómo te puede quedar loco? No tenemos poder. Borracho, me dijiste. Pero esta vez yo está por la mitad. ¡Ey! Estaba bebiendo demasiado, fíjate esa voz. Pero Pero sé que tiene. Pero me gusta el favor. Ya, mira por dónde va. Mira el jugo, el jugo. ¡El diablo! Señores, el hígado no pega, coño. Señores, que hay otro vez ahorita. Seguro ese gente está borracho para el episodio. Lo peor que puede pasar es que le pidamos 200 más de un pre otro. Así Yo mismo, no tengo coño. problema. Yo no tengo problema con eso. Mira, el mismo mañana no fue cobró. ¡La bola! Oye, hay que hacer una cuenta para el rojo. Usted me lo manda a mí. No, no. A ti. Bueno, Jaime, me parece. Jaime, saca bola de ahí. Te traigo Ángel. Esa es la mía, güey. Perdóneme por no hablar. Esa es, Ampaya. Esa es la 300, que yo digo. Ya, vete esa. Mira.